morning, welcome back to my channel. Jotono tei phesa lamsogo ani Reshma ni family o. Hinkhe ta khe to phungai, tamni sir phungai ya, dibor katwi tini wngwi tongkha. Hinkhe tini khe dibor ni simi, dibor katwi tini hati vlog salam kha, phungai hati salam liya. Tini khe dotini sisaka ang. Dotini sisamani karon kha ani bwsa tini horo aswk chalok liya, thuka. Waisa do ani sisaka na ang abo saimaya, ani bwkha jagani bai bwsa thubala. Hinkhe baba no bono ko dutok salami charikha. Ang waisa aichugo sisaka. Hinkhe chwng phungaio hinkhe chini aro ang je somoi bwsa o jora o 6ta, 6:30 rogo bwsa khanang. O jora ama khe mai songwi se paikha khe miya horni a tongo. Oko som sultwi phulwi fridge o tonwi rwmani. Khe miya horo to oko chaita a baja khaikha piyaj ri, khe tei bad baki tongmani no abono fridge o som sultwi phulwi tonwi rwkha. Hinkhe abono tak phungaio piyaj rok kisa, tomato twisa rwui mixture o khe pethe de khai, haikhe no a songwi tini phungaikhe chwng mairok chai paikha. Hinkhe yang mareng hamta. Mareng hato hui tokha, thamung nani bagwi tongkho, hinkhe yang ani nokni obostha naigadi. Yang thutai rok tisa jana tongkho, hinkhe chwng jotono mai chai paikha, ang bo chakha, babu bo chakha, hinkhe ama bo chakha, sudu bo chaikha, bo khe dud bai muri chaui bazar o thangkha. Gari kisa thik khainai hinwi babu bazar o thangjak. Hinkhe ani baba khe o nogo tak ama thwi bwsamani bithi charikha, bithi chari bono tak chari tongkha. Ang nang miya samani chini gari khungsa phalwi painai, khungtam tam khai tongnai gari khungsa phalnai hinwi nong nang miya samani. Hinkhe o gari painai phainai rok miya phungaio borok gari twlangkha. O gari khungtam tam khainai ba khungtam khungtam gari tip maya, e corona phaimani hoite bo gari rok aswk tip maliya. Hinkhe gari khungtam no kwlai tongmani se kaisa phalwi painai, ami chini kono osubida kwrwi. Hinkhe bui onek saya thua osubida tongo hinkhe gari phalnani, o hinkhe he hai kono osubida khungtam tongma ba khungsa phalwi paisani hinkhe miya khungsa phalwi paikha, hinkhe abo nong nang miya sajakya je tei phare phaljak phai aswk nong nang aswk simi thaka, gari painai rok phaikha, nainani phaikha hinwi. O nainani phainai rok no, phaima khe phunukma khe tei kaisa no chwng phalnai muchungwi tongmani khe abono phalnai hinwi borok phaima se o borok rok o je phalnai hinmani o gari no naichomjakya tei khungsa gari no se hamjak sio. O borok gari jebo hamjakha bono abono chwng phalwi paikha khe jebo phalnai hinmani abo khe tak chini torok khaikha abo khe tongkha phailai hinma khe phaljagwi thangkha tabuk. Bisna rok thamwi paikha na bisna thamwi ani video bo edit khaijaknai tongo. O video edit khai ma sanai ta hinkhe ang horo video edit khaina jora maya ang ani bwsa thwi pai pore video edit khaite khaite ang thuna jora hinkhe ani bwsa teisa sijai thango. Hinkhe tei ang olo tai thuna jora maya wngwi thango haini bagwi ang horo tei video edit khaya. Salo kam phak phago kam kisa kwrwi jorao ang video ba edit khaio, edit khaio sanjani swkang nokno rwnani try khaio. Hinkhe ma mano sanjani swkang rwnani khe tabuk emne to kam paikha mai twi chabaikha joto kisu kam paikha tak sudu bisna no tisa gana yang bisna tisa pai erpore video no edit khai gana kisa. O tamo? Babu tamo jani twi sorok gana kalangwi thangkha, sorok gana no abo thangwi nai haikhe tamo naigan. Khuluk di do. Ki hoibo? Roti torkari, ekta roti, ekta torkari. Kaisa roti, kaisa torkari. Oko, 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 mo, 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 hi rosi. Oko ke rosi da. Apna wana na ke haida. Bhaiya, এটা খাইয়ে লো আগে। খাইয়ে স্নান করো। Apon moi. Thike manwi rok tamo gwnang hai tamo o a babu a tumani ano swlamwi erpore khe twi tuku sinai. Ar tabuk ang gate o thangma hinkhe kisa no bazar o thangwi tongo hinkhe bono gate khainwi bike rok hai tak twi gate soi kabukha hinkhe oro khe babu a tumani light ta abono baja khainai swlamwi. Tama se khilo kasilo. Tabuk khe mo laita tumar babu, mo khe akathang, mo khe thwi thangkha, mo paimani o paper bisingo dawi gonta kaisa tonjakha, hai wngwi thwi thangkha, thwi thangbai oro kwthangno khe tabuk twio somwi tonnai khana rogo sanani bagwi. Abutwi. Twi tugui phaikha, tabuk khe diboni mai chagana, saichung no chanai, bo khe kisa swkang mai chai paidrop, phungani diboni, hinkhe ang khe tabuk chai sanai, ama khe tabuk chwrai narwgwi tongkha. Tai khe sanja jora o cha twi achukha. Diboni simi tai video salamliya ang, salaimani karon wngkha ang video edit khaimani o video tamo jani save wngya wngwi tongkha, hai wngwi bwkha hamya wngwi, haini bagwi ang tei video khailiya, hinkhe tabuk kotokhon pore tei kisa try khainai mani ani video edit wngkha, ang publish khai paidrop, norok ani video naina ta pokdi, hinkhe tagiro sanja jora cha nungnai hinwi cha salamwi tongkha, omo wngkha liquor cha. Cha kwbang wngmani karon wngkha, ang sijani pore hwnkhe cha kwbang mang nungo, hwnkhe cha kwbang nungte nungte ang tabuk cha kisa hinkhe ang mokol pengjakya, haini bagwi ang cha cup se supung supungwi manao. Tagira cha nunglaigana hwnwi bo khe yang, aro oro khe ama babano twi achukjak. Ama bo cha nungnai. Baba. Hinkhe tabuk hinkhe oro kisa paka o rogwi tongkha. Tabuk tamona 9ta rok tamna naikha na. Ele, kwlai thangkha bwlasa baba. Hinkhe chwng tabukno horni mai chekho. Hinkhe tini horo chini aro khe muya bai laita kwthang ri guda. Udi borok je ang salamani o laita baja serliya, fridge o dai tonkha. Hinkhe abono no muya gudogo rwi. Takhe laita kwthang ri muya godok nai tini le muya, hinkhe maknwi de maktham amano saka baja khai rwdi ama hinwi, hinkhe baja khai rwkha. Tamoni chaya kho, taisa tong chanai, hinkhe bobo nogo phaiya kho, bo baja thangma tong phaiya kho, dolok bai tongkho. Hinkhe iro ama bai nana, nana eko nana khoroksa phaijak, hinkhe o nana borok aswk kok sai tong, babano khe oro mokolwi tongkha, ang bo iro tak rogwi tongo. Hinkhe tini ni bagwi aswkno.